Shiga hkam dat la nga ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwipyaw hkam ja nga mi ga. 2026 ning July praw 10, lamu kap shata, jahtum ta, shata sik, 6 ya shana lu la da ai Laiza TV a buga shiga ni hpe ngai Nhkum Nang Shan kaw na hti shana sa wa na re. Uru ginwang ginjaw Hpakan ginwang kata gasat gala majan n nga ai shara kaw Sit Commission dap gaw jan nbungli lahkawng hte bawm masum lang wa gap jahkrat bun ai lam chye lu ai. Hpakan ginwang Lungsit Maw mare makau kaw Myen Hpyen Sit Commission Homalin nbungli dap kawn rawt ai jan nbungli lahkawng hte July shata 9 ya shana daw hkying 4 minit 45 aten daram hta lahkawng lang, hkying 5 minit 26 aten daram hta mung kalang, nbungli bawm sum lang wa jahkrat kau da ai rai tim, mung mare masha ni hkra hkala ai lam gaw n nga ai hpe sagawn chye lu ai. Hpakan ginra kata gasat gala majan n nga ai shata mi ram na sai rai tim, Myen Hpyen Sit Commission dap kawn mare kata hpyen kasu hkawm ai lam, lai wa lai sa mung shawa ni hpe laja lanna sawk jep ai lam, mare kata lagu lagut arung arai damya manghkang ni grau law jat wa ai majaw, ginra kata nga mung shawa ni shim lum lam n nga ai sha n-ga, galaw lu galaw sha lam hta mung grai yak hkak nga ai lam shi sawk uru brang tang madun da ai. Lahta Sam mung Lashu mare kata July 9 ya shana daw, hkying 4 minit 50 aten daram hta, drone masum wa hkrat kapaw ai majaw, mung shawa amyu shayi marai langai, asak si sum nna, marai langai hkala hkrum ai lam na chye lu ai. Drone wa hkrat kapaw ai shara gaw Lashu lawk 6 hte lawk 10 kaw rai nna, ngam ai langai gaw Sinpraw Dingdung hpyen dap ginjaw shara kaw wa hkrat ai re lam ginra masha ni tsun ai re. Asak si sum mat ai amyu shayi gaw lawk 10 kaw na asak 38 ning rai sai hte, dum nta kata rawng nga yang, nta ntsa drone wa hkrat kapaw ai majaw, hkala sawng nna si sum mat ai lam bai nna, lawk 6 kaw wa hkrat kapaw ai hta gaw, dum nta hten za mat nna, marai langai hkala hkrum ai re lam chye lu ai. Dai drone hpe gara wuhpung kawn shapyan dat ai re lam tup hkrak n chye lu ai hte, Lashu ginra masha ni gaw matut nna, majan laja wa na hte masa lam hpyen masa grau sawng wa na hpe mung myit tsang nga ai lam sagawn chye lu ai. Sit Commission hpung kawn Magway ginra Pauk Muklum kata hpyen n-gun kaba hte htu shadut dingyang re nga ai hte, mung shawa dum nta ni hpe wan nat jahten ai lam galaw nga ai re. Sagaing Indaw ginra kata Sit Commission kawn drone bawm wa jahkrat gasat ai majaw mung shawa lahkawng si sum mat ai lam chye lu ai. Magway ginra Yesco hta dap jung shara jahkrat nga ai Sit Commission kawn laknak kaba lahkawng lang gap shadam ai majaw, mung shawa lahkawng asak si sum nna, marai mali hkala hkrum ai lam nga ai. Sagaing ginra kata hta Sit Commission hpung ni hte ginra makawp hpung ni gasat poi matut laja nga ai re. Hkang mung Mindat hte Kanpetlet, Magway ginra Yaw mare kata ni hta hpyen koi yen nga ai mung shawa mun lahkawng jan a matu, tsi mawan ni hte nga shara ni ra kadawn nga ai lam, dai ni hpe yu gawn nga ai lakawn lanawn wuhpung ni kawn chye lu ai. Laiza TV hpe yung gun jaw nga ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwipyaw hkam ja nga mi ga.